Hetna Bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. July nisim 16 nikho thusoh lahkhom ho. Nepal gamkai sunga mun kaijen vadung twisoh hat laitah a ana kaimang bus ni toh kimat a mi holna hatah a chelhahpi nau toh kimat in thilong 11 tah amudoh uvin, hiche ho lah a mi sagi ho chanchin chu het ahin, mi khat chu India mi ahi akiti. Rescuer hon adang 55 ho long jong mudoh teina dingin natoh achelhahpi jing nalai uvin ahi. Thilsohna ni thum ahung lhin tah jing vangin rescue workers mi 300 lam in tantih neilouva holna achelhahpi jiu ahin, thilsoh a chu mi thum bou ana sohcha u ahi. Thilsohna mun hi Nepal khopi Nepal a kichopmatna lhanglam kaija um ahin, Friday nikho a jong athum vei channa thilsohna mun ma a bus khat in toset ana to kit ahi. Thilsoh toh kimat a Nepal Home Ministry in chuhsung sia akisei mun vel a hi jana lamjot bollou dinga khana thusoh ana neisa ahi. Nisim 14 simpet nikho chun Pakistan sahlum lamkai Pakhtunkhwa province a um Bannu City a Army Cantonment chu galguh bol terrorist hon ana bulu uvin ahi. Thilsoh a chun milham sagi in kisuhkhahna ana toh un ahi. Avel a mitna mu ho sei dungjuijin galguh bol hon Cantonment mailam a pat bomb pohkar atol uva pohkehsah uvin aseijun ahi. Buluna chu galguh bol Jaish-e-Pakistan TTP faction hon amaho natoh ahidan kiphonna ana neijun ahi. Kisuhkhahna neiho chu bomb hatah in asesep building chim ho a kon ahi akiti. Islamabad in tuthah a galguh bol ho buluna kijom a gamsunga ahung chelhahna chunga gamheng Afghanistan themmo achan in ahi. Ajeh chu TTP lamkai ho Afghanistan a galjam uva camp ahondoh uva Pakistan gamsung buluna dinga kichuhna apeh jing u ahi atin ahi. NATO lamkai hon China hi Ukraine gal kum ni jen chejomsah ahi tia ana sei u sot louvin China le Russia in Joint Sea 2024 kiti military exercise chu ana bolkhum pan lhon tan ahi. Exercise chu China Zhangjiang khopi kongkai muna pan ahin Chinese le Russia naval fleet hon kichuhna chomchom ana bolkhum ding un kigotna aneijun ahi. Hiche training a dingin Russian Navy Pacific Fleet a kon corvettes Gromky le Rizhsky tenin Monday nikho kongkai mun angah mun lhon Vladivostok dalha a China mun ana jot ahitai. Hetthei khat chu hapta masa lam a NATO gam 32 panna a Washington in China in Russia galguh bolna dinga manchah le political support apeh u hi ahaisan ding uva ana ngeh u ahi. Hinlah Washington a pansa Chinese embassy in China in iti in Russia panpinan galmanchah akipe khapon hatah in vetkolna akinei joi ana donbut ana hi. Thilsoh ho toh kimat in Japan in Ukraine gal hi Indo-Pacific gamkaija jong ahung jamkai ding alungcheh apnau ana phongdoh uvin ahi. ISIS lamkai lubuh le vannoi het mama Abu Bakr Baghdadi aji masapen Osama Muhammad chu Iraqi court in thina chan gotna peh din thutanna ana neitan ahi. Iraqi court in ngotna anei dungjuijin ama hi 2014 kum a pat Islamic State galguh bol ho nasatah a ahung machal uva, solam Iraq gamkai a um Yazidi namlho mipite chunga numei chapang lhentum umlouva, suhengsetna thachimitna ahin nei uva, numei le chapang ho thil kijoh banga johna, human trafficking a amanchah lai uva, Yazidi numei ho chunga hatah a suhsetna ana nei ahi. Iraqi Judicial Court in asei dungjuijin, hiche lai phat a chun Osama Muhammad hin a in a Yazidi numei ho chu a insunga ahen tangin ISIS galguh bol ho amatsah apuimangsah ji e atin, chule council in asei bena a hiche thutanna hi Yazidi numei asohcha hon hetna anei dungjui uva, Iraqi anti-terror dan dungjuija thutanna kinei ahi ati. Hetthei khat chu, thilsoh hi Osama Muhammad a inneipu al-Baghdadi, United States Special Force hon atha jou kum 5 jouva sohchelhah thutan ahi. ISIS lamkai lubu al-Baghdadi hin Iraq, Syria gamkai sunga hi Caliphate noiya vaipohna thah ana phondoh ahi. Jaintia Coordination Committee on Reservation Policy ahilouleh JCCRP ten Meghalaya gamsunga Scheduled Tribe toh kimat a Constitutional Scheduled Tribe Order 1950 revise bol ding apoimo dan ana tahlang uvin ahi. Friday nisim 12 nikho a amaho kiloikhomna in Expert Committee on Reservation Policy Shillong henga lekha pehlutna ana neinauva, hiche thu jong chu angehnauva ana pansah uvin ahi. JCCRP ten aseinauva state dang in achepiu banga Meghalaya gamsunga Indigenous Tribe ti chu Khasi, Jaintia le Garo ho bou ahop dingin aseijun ahi. Government in Scheduled Tribe Order of 1950 hi review le amend abol phat uva, tribes phabep adia, Kuki chule Except Tribes 37 ho list a kon lahdoh ding adeisah nau aseina ban uva, Naga tribes ho jong lahdoh ding adeisah dan u ana phongdoh uvin ahi. Hiche chun gamsunga Scheduled Tribe status noiya venbitna le chanvou adol tah chang ding alom, Indigenous Tribe ho a dinga right le interest ho avenbit jou ding ahi atin ahi. North Korea vaihom ten chapang khangthah ti chu teenage 30 val gotna ana pekit tauve tin tahsan umtah thulut khat in aseijin ahi. Hiche chapang ho chun North Korea a kikham ga Korea drama ho avet jeh uva achung uva gotna chu kipe ahi akiti. Hetthei khat chu North Korea le South Korea kikah a kidouna chu chamna a ana kichai louva, himkham a ana tang ahi jeh in, tuni chan a hi akikah u lhon boina um jing a, itih nikho le hung kaise ding ham kihet theilou chu ahi. Hijeh a chu North Korea lamkai lubuh Kim Jong Un in South Korea hi melma lenpen khatna ahi atina bana, South Korea a kon vannoi khantouna kimanchah le chonna ho, TV series, drama le adangdang ho North Korea gamsunga kikha ahi. Hiche khangthah te lah a popular mama vetnom thei ho chu North Korea khangthah hon CD, pen drive le memory card ho a kon akilah son uva avet jiu ahi. Tuthah a khangthah 30 val North Korea vaihom ten hiche akisei thu jeh a gotna ti chu thana anei uve tia South Korea media outlet Chosun TV le Korea JoongAng Daily ten ahin phondoh u ahin, hinlah tuchan in lhangphong tah in adih adih lou North Korea vaihom ten donbutna ima anei pouvin ahi. Committee on Tribal Unity, Defence Department Secretary a kon lunghempina le hepina thuthot, July nisim 15, 2024 nia thusoh dungjuijin, Golhang Mangminthang Khongsai achenna S Mangbong Village, phatchesa nikum 3rd May 2023 nikho a pat Meitei ten gal ahin bolkhumna chunga alung le atha puma panla jing a, anam mite dinga palbang a kisung jing tah chapa galhang khat ana hi. Vangset umtah in achesa nisim 7 July 2024 nilhah nidan 4 le minute 30 vela aloi apai chengto vadung apalnauva twijin ana lhoh in, aleiset kholjin hinkho ana beitai. Nikho phabep setpi, lhangsung mi le lamkai cheng in asun ajana alungdamsa ana hol u chu tuni nisim 15 July 2024 in alungdamsa mudoh in ana umtan ahi. Sopi Mangminthang Khongsai hi agam le anam a dia hangsan tah a panla jing ahina chunga tuni natohkhompi Kuki Zo Village Volunteers Force Sadar Hills in itna le lunghempina kahin phong uve. Alungdamsa hi Martyrs Cemetery muna vuilimna kin gon um ding ahin, hinlah insung mi lhang lamkai chule CoTU lamkai ho kihouna dungjui a sopipa lungdamsa hi S Mongbung Village muna vuilimna kin um ding ahitai. Sopipa adam laija gam le nam a dia atoh phatna ho le apanlahna ho hi akisumil pon, nampi record a ahitia mang talou dia kikoi ahitai, tin thuphon chun aseijin ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.